Amahoro cyane, ni Pastor Joyeux subiye kugaruka kandi kubabwira igikorwa ca Inganji Festival. Nagomba, nkuko tumaze iminsi tubibabwira, abashitsi bariko barashika. Hariho bashitse ejo, ku munsi w'ejo, Rehema n'umugwi bazananye, hama na Maya ari hano na Christian. Ubu nyene muri ako kanya duhejeje kwakira Ben. Abashitsi bacu bose basa n'abari ngaha, kandi tuzogira ibihe vy'ubwiza, ibihe biryoshe. Rero natumira umuntu wese ariko arankurikira, kuwa Mungu ntaze yagutange kuri Eglise Vivante de Jamais, niho tuzokora igikorwa citwa Worship Like Never Before, kimwe mu activité agize Inganji Festival. Rero turabatumiye mwese, muzobane natwe, tuze tugire umugisha, tuze turyoherwe, duhimbagwe, duhimbaze Imana yacu, turihe icubahiro kuko niyo ikwiye guhabwa icubahiro. Mu Burundi turagenderewe kuko dufise abakozi b'Imana benshi baje atakindi kibazanye atagira ngo dufatane amaboko kugira ngo duheshe Imana yacu icubahiro. Murakoze cyane, Imana ibampere umugisha. Merci beaucoup. Amahoro cyane, ni Pastor Joyeux subiye kugaruka kandi kubabwira igikorwa ca Inganji Festival. Nagomba, nkuko tumaze iminsi tubibabwira, abashitsi bariko barashika. Hariho bashitse ejo, ku munsi w'ejo, Rehema n'umugwi bazananye, hama na Maya ari hano na Christian. Ubu nyene muri ako kanya duhejeje kwakira Ben. Abashitsi bacu bose basa n'abari ngaha, kandi tuzogira ibihe vy'ubwiza, ibihe biryoshe. Rero natumira umuntu wese ariko arankurikira, kuwa Mungu ntaze yagutange kuri Eglise Vivante de Jamais, niho tuzokora igikorwa citwa Worship Like Never Before, kimwe mu activité agize Inganji Festival. Rero turabatumiye mwese, muzobane natwe, tuze tugire umugisha, tuze turyoherwe, duhimbagwe, duhimbaze Imana yacu, turihe icubahiro kuko niyo ikwiye guhabwa icubahiro. Mu Burundi turagenderewe kuko dufise abakozi b'Imana benshi baje atakindi kibazanye atagira ngo dufatane amaboko kugira ngo duheshe Imana yacu icubahiro. Murakoze cyane, Imana ibampere umugisha. Merci beaucoup.